Tuni Bible thudoh donbutna khat ana bol kit hitiuve. Phat chomcha kahin lah ding ahin, sot lou hel ding ahi e. Thudoh chu ipi ham itile, mihem sunga hi athi theilou lhagao, immortal soul kiti hi um ham? Hiche thudoh donbutna dingin First Timothy bung 6 chang 16 Bible chang sim hitiuve. Pathen, ama changseh bou chu thilouna neijah ahin, neilut thei hu hilouva achenga ahi. Hichan bou chu hin sim inge. Thi theilouna, immortal soul kiti hi Pathen bouvin anei ahi e. Mihem a hin thi theilouna imacha ana kipe khapon ahi. Bible a jong kimu ding aumpoi. Bible a chun mithi kiti hin imacha ahepoi, akitin ahi. Thuhilpa bung 9 chang 5 na isim ahile, hiche hi tahsa hen lang lhagao hijongle mithi in imacha hetna neipoi tina ahi. Ahia lhagao chu ahing jing khat na akisei a, ahi ahile, mithi chun khohetna anei jinge tina ahitan ahi. Hichea chu isopi athi khat jong chu lhanmol a gavui ding jong da umlou khat asodoh thei thilsoh ahi. Hia chu hilai a iboinau hi thina thudol chu hipontin, ahinla lhagao kiti hi ipi ham ti pen iboinau joh hiding katahsan in ahi. Hiche mihem lhagao kiti thudol hi hetchetna dinga atil abul a Pathen in mihem ahin sem dan hi khatvei thah vet ngai jinte. Ajeh chu ihung kondoh nau ti taute, i origin u hi Genesis, creation ahin. Hia chu Pathen in creation a mihemte ahin sem dan hi ihetchet uva ahile, hiche lhagao thudol le tahsa thudol hi ihetthem diu katahsan in ahi. Bible chang Semtil bu bung 2 chang 7 na chu sim leu hen. Hichun Pakai Pathen in tola leiset leingan hin mihem ahin semin, mihem anah hom teni sunga chu ama hinna hu ahailutpi ahile, mihem chu mihing khat ahung hidoh tai. Pathen a thu isimnau phattheiboh hen lang. Pathen in mihem asem dan hi veleu chun, amasapen in leiset ala in, abanin ahinna hu apen ahi, atin ahi. Hiche teni chu ahin gop khom ahile, mihem chu mihem hung kisoh ahi, ti chu Pathen thun asei ahi. Hilai a formula hi veleu hen. Leiset toh hu chu akigop khom ahile, hinkho kiti chu hung um ahi. Ahile, leiset a patna, leiset le hu chu minus akibol ahile, thina, death kiti chu soh kit ahi. Hia chu, chulai a hi hu kiti pa hi lhagao itiu chu hung hiding dan ahi. Ajeh chu Bible in jong kichen tah asei ahi. Hu kiti hi lhagao ahi, ati ahi. Job bung 27 chang 3 na a, kasunga haina thei hu aum laise le, Pathen lhagao kanah kohom teni sunga aum laisen. Kichehsel jeng lou ham? Job chun, kanah kohom sunga um chu kalhagao ahi, ati jeh a na. Lhagao kiti chu semtil a Pathen in mihem asem pehna haina hu akhumpeh chu hichu. Hichu inah kohom sung uva um ahin. Hichu Pathen mipa, Pathen Lhagao Theng in apuihoi a, alekhabu thenga thusim kimupa Job chun, hiche hu, ihaina hu pau hi mihemte lhagao chu ahi, ati ahi. Hiche hu chu mit nei, kam nei, khut le keng nei, tahsa pumpi nei banga ithi tengle, hiche pen chu vahlele jia itahsa kona hung potdoh a, mihing ho toh kihou thei, ahiloule kijatu thei tobanga um, hiche tobang chu hilou hel ahi ti hi Bible chu ivet nai le kimu chen ahi. Hu chu hu hi jing ahi. Na, phui iti ahile mang jing ahi. Na, hiche tobang chu Bible in kichen tah ahi tia chu asei hi chu. Hijongle, nikhat tengle chun, hinna hu chu Pathen in mithi ho chu ahin lepeh kit ding chu. Aban ahin kaitho kit ding ahi na. Bible chang sei banga chu, Ephesi bung 5 chang 14 na a, vo imumil ho khang un, chule thilha a kon in hung thoudoh tan. Hiche nikho chu hung lhung ding chu. Hia chu Thuhilpa bung 12 chang 7 na a chu Solomon michingpa in, lhagao chu lhagao pipa koma akile tai, ati chu. Pathen henga akile e, ati. Ipi seina ham? Ajeh chu Pathen chu hinna pipa ahi jeh a chu ihinnau chu Pathen koma aum e, atina hi bou chu. Na, hiche lhagao hu pen chu Pathen koma, ipi ham, ga um a, vahchoi la ho asah a, khut abeh a, leiset a eiho genthei tah a imu ahin vet a, hitobang chu hilou ahi. Pathen koma lhagao akile tai ati chu, ihinnau Pathen koma um nikhat tengle mithi ho Pathen in ahin thosah kit ding ahi tina ahi bou ahi. Ajeh chu semtil a jong eisempa uma ahin, tua ithi uva ihung hing kitna diu jong Pathen mama ahi na. Hia chu ama koma chu ihinnau aume tina meimei ahi bouvin ahi. Aban tah le Isaiah bung 38 chang 18 na chu kichen tah kimu nalai chu. Tahsa mihem athi tengle Pathen vahchoina imacha um tapoi ti ahi. Hiche chu tahsa hihen lhagao hijongle aseina ahi. Tahsa jong Pathen vahchoi taponte, lhagao jong Pathen na vahchoi talou ding tina ahi. Hia chu Bible in kichen tah a beilam thetna het hahsa louhel dinga mithi in imacha hepoi ati le kichai tap jeng ahi na. Hia chu Bible mithi in imacha hepoi ati laiya eihon ithi kah sung le thokit kah sunga hi muntin gamtin thu isei lele pau hi kilhepchat veina Satan natohna ahin, hichea patna hi thilha thu tahsanna jat chom chom leiset a Satan in ahin boldoh a, ipi ham false miracle jat chom chom tahsanna lungchang eipeh uva, ipi ham kihilna, kihil lamveina, Pathen character, Pathen thu muhilna thei tamtah hi Satan in hichea kona hi na ahin tohna um in, hiche chu spiritualism hung kiti ahi na, doi lhagao kiti tahsanna jat chom chom hung pengdoh ahi. Hia chu Bible a seilou ahile, seilou tama, mi athi in, akivui in, thokit in le hung thou ding ahi ti chan chu ihet uva ahile kichai jeng. Ama chu athi tan, alhagao khuti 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 ho sei chu Diabol natohna ahi ti hi tunia kichen tah kasei nom ahi. Ihet them uva ahile hilaiya thudoh hi donbutna ana bol hitiuve. Cross a Pakai Jesun ajet lama pa chu, tuni nang le kei toh Paradise a i um lhon ding ahitai ati chu, alhagao vang Pakai koma ama atahsa ahiloule alungdamsa chu resurrection ni le Pakai jen loupi tah a alhagao ajoppeh a athodoh ding hilou ham atin na. Hiche ihet themna diuva hichan chu kahin explain ahin na. Cross a guchapa chu hiche nia chu vangam a umlou ahi e. Luke bung 23, chang 43 a pat a nahin quote ahin. Jesu Christa in tuni nang toh, tuni keima toh Paradise a i umkhom ding ahi ati masanga chu guchapa chun ipi ham khat asei masat chu, chang 42 na chu isim ahile, Pakai, nagam nalhun tengle neihe jingin ati chu na. Pathen gam lhung nailou chu. Pathen gam ahung lhun tengle hiche nia apengthah tah a chu Jesu Christan ama chu agam a dinga apuina dinga neihe jingin ati nai. Pengthahna joh akisanna ahi. Hiche nia chu Jesu Christan ahuhhingna chu anamdetpehna joh ahin, vangam a um dinga asei hilou hel ahi e. John bung 20 chang 17 na isim ahile, Mary in Jesu Christa khut atham got chu. Ahivanga Jesun ipi asei a, nei tongkha hih in, vangam kache naipoi ati chu na. Jesu Christa ban athi jou ni thum jou langa vangam ache nailou ahile, guchapa hiche nia thipa chu iti Jesu Christa sanga vangam a che masa ding ham na. Hiche ho themthem ho hi mattoh ding ahin, hia chu tamtah sei ding jong kanom poi, hiche lai lhagao thu masapen a kahin seichen pen chu phatecha hetthem uva ahile, chu hi hetthem lal ding imacha umpon ahi. Ajong chule chulai Luke bung 23 chang 43 pen hi veleu chun, ipi ham, translation kibolna a khu thil khat kijih khel jong um e tia scholar hon asei ahin, ajeh chu Greek pao a kona hung kitranslate na a khu punctuation mark umlou chu. Hia chu English pao a hin translate uva khu punctuation ahin koi u chu. Assuredly I say to you, jou a khu comma hung um kha jeh a khu, a sentence khu tunia kiti pa khu, tuni ngel ngel dan a pa kilang kha na. Hia chu tunia chu mi jouse guchapa chu vangam a um dan a sei kha. Ahinla, today jou a khu comma um ding dan dol tah chu hung hi ding dan ahi e. Akitranslate ding dol tah chu. Ahinla hiche pen chu Bible translate hon akoi khel u ahi ti pa chu hung hi na. Hia chu chu themthem jong hi theory um ahi. Hia chu masapen a lhagao dinmun chu ihet them ahile, hichu hi bui ding kahepoi, mihem chu athi in resurrection ni le thou ding ahi. Hichu tahsa hi nang lhagao hijongle aboncha keiya um soh kei ahin, kibang soh kei ahin, alhagao iti jong chu hu meimei hi bou in Bible dungjuiya chu, hia chu thil dang imacha umpoi. Hia chu chomcha khat a kahin sei ahin, hetthem lou jong um nalai mai thei tho, ahivang chu phatecha lunggel ngaito sut ho dinga chu kimsatna kasei tho ahin, het ding, het lal ding imacha um ponte katina ahi. Hia chu Pathen thu hechen thei, Bible thu hechen thei ho dinga chu akisei doh jat hi hetthem theina mama ahitai ti hi kaga seidoh nom in, Pathen bonchan phatthei boh peh tauhen o.